Millega tegeleb avatud Eesti fond? Mul ei ole mitte õrna aimugi, millega tegeleb Eesti avatud Eesti fond, ma pean ausalt sulle tunnistama. Нет. Я не знаю, чем занимается и существует он или не существует. Avatud Eesti fond, et teate, ma pean ütlema asjad niimoodi, et ma tean näiteks, et mingi ülikoolid juures on mingi avatud ülikool. Avatud Eesti fond, et tähendab, see on nagu, no ma pean ütlema niimoodi, et ma olen kuulnud, aga ma kindlasti ma uurin järgi ja siis kui järgmine kohtume, siis ma juba tean seda. Avatud Eesti fond on toetanud väga häid projekte esiteks, see mulle meeldib. Eesti on piisavalt väike, et see võiks toimida. Eesti on piisavalt väike, et me võiksime siin avatud ühiskonda pidada või ehitada, sest et me saame kõik oma vahel suheldud. Tuli ministeeriumis ja minu kogemus või see, mis mina tean on, et nad peaksid ja nad ka teevad seda, nad toetavad projekte. Minul on kontakt Nootefondiga ja ma sain toetust näituse jaoks. Mina! Eesti keelega! Milline on avatud ühiskond? Ma olen nagu mingisuguses oma olemusvisioonis või isegi täiesti praktilises elus selle avatud ühiskonna kunagi läbi teinud või sel hetkel, kui ma lõpetasin keskkooli ja hakkasin astuma ülikooli, ei olnud mingi probleem, mulle tundus, võibolla see tundus ainult, ei olnud mingi probleem astuda lihtsalt mingisugusel sündmusel juurde peaministrile ja ütelda, et mulle see asja üldse ei meeldi. See oli võibolla paar õlut joonud või oli peaminister paar õlut joonud või keegi ei tea, kes keegi täpselt õlut. Aga sa said juurde astuda, ütled selle asja ära ja sellest võis midagi juhtuda. Kui sa ei karda püstitada teemasid, kui sa ei pea mõtlema, muretsema enda sõnavabaduse pärast, et sa ei kaota oma tööd või et ikkagi saad enda projekti tehaks raha või su sõbrad mingi hetk vesteldes nendega tuleb välja, et su sõbrad ikkagi ei saa aru, miks sa tahaksid ka võibolla üks päev oma perekonda. Ehk siis ma tahaksin naisega perekonda. Ja kui sa tuleb välja mingi hetk, tead neid aastaid juba, et nii lihtne mitte rääkida teemadest ja vältida neid. Avatud ühiskond on tõenäoliselt selline ühiskond, mis ei ole suletud. Võiks olla esimene kõige lihtsustatum kokkuvõte. Ehk avatud ühiskond on see, mis on avatud absoluutselt kõikidele mõtetele, ka nendele mõtetele, mis minule ja sinule võibolla ei meeldi. Noh, niisuguses totaalselt ideaalses avatud ühiskonnas peaksid olema ka neofasistid tõenäoliselt lubatud. Ja me ei tohiks kritiseerida neid nende mõtete eest. Nii et be careful what you wish for, öeldakse selle kohta, et avatust avatud ühiskond. Mis mõttes? Mina elan ühikas, aga ma ei tea, kas see on ühikatuba. Mis see tähendab? Ühikatuba tähendab see. Või ma tean. Kas tähendab, et kas sul on oma tuba? Tee!